A Moris, nou kone ki finn ena enn ogmantasion enorm, exponansiel, ant dimoun konsom delo robine, finn al lor boutey an plastik. Laplipar dimoun ki ena inpe larzan bwar bout delo dan boutey plastik. Eski se enn bonn reaksion ki bann Morisien ena? Nou bizin koumans poz nou lakestion, si pa delo anbouteye ou delo robine ki meyer. Nou pou dir ki finn ena tes finn fer lor delo robine osi, finn trouv plastik, me a enn degre mwins, apepre lamwatie sa ki finn trouve dan bann boutey ki finn teste internasionalman sur se nef pei. Ok? Me le Morisien bizin koumans poz zot lakestion. Si pa zot manier pou konsom delo, si pa zot pe rann zot mem enn servis a zot prop sante, le gouvernman, la, nou pa bizin reget tou nou lapros ki nou finn ena ek plastik. Kifer plastik pa finn ena otan de resers, parski plastik finn inond lemond modern. A tel pwin ki tou zafer preske ena plastik. Sez ki nou pe asize ena plastik. Delo anbouteye ena plastik. Bann stand ki nou ena ki tre solid, se plastik. Nou pran bann zafer ki dan computer, pa komie ladan plastik. Ena telman de soz ki finn penetre lemond modern, ki finn itiliz plastik. Ki zordi zour, la reaksion normal ki nou ti bizin ena lor enn baz de seki nou apel precautionary principle. Le prinsip